Decirle a la persona que tiene que estar atendiendo su nombre, porque los números Mano están limpia. mal. Muévalo, Gerardo, muévalo, muévalo. Lo movió. Muévalo, Gerardo. Mano limpia, ahí está. Claro está. Transparencia total. Un ciego de la lotería. Transparencia. Ahí está mamita pendiente. ¿A qué va a sacar Gerardo? Ahí salió. Tenemos del barrio Los Cajuiles. Madeline Díaz. Madeline Díaz. El número 92. Una lavadora. Ven, Gerardo. A hacer la entrega junto con la próxima senadora que elegir eso. Ahí está una joven madre. Llamamos a Clarisa Rodríguez una vez más. Clarisa Rodríguez.